MLA Subhu Debbarmani buma swngcharno yakar kwlang thangkha bukhuk Anjana Debbarma. Obo haino joto jati gusti rok sijak nukjak rok jotono phaiwi kasto o khaipaikha. Obo haino kha khamkha nukhungni wngwi joto jati gusti rok joto lukurokno omo hai swngcharno yakar thangmani bagwi belai kheno kha khamjakha. MLA Subhu Debbarma bumano paithak hambai yapharkha. Bini bwsarok belai sijak nai tongwi hwnba abo to bini chongnai. Bini bwsa khoroknwi chwla. Tei bwrwi okra tongnai, bwsani bo to thwikha. Bai Sutarpara, Kendaisara, Bisingni, Maya Khamorwa, Kendaisara. Thangnai March masni prai 30 31 tarikh o hospital o prai 15-16 din tongkha. Tongmani pore nogo kisa hamwi sokpaikha. Sokpaima pore phano brain stroke rok abo hai carefully tongna nango bono, joto khe tongna nango. Tongkha nokni borok rok. Haino hai kaisa kwlai thwikha, kwlai bono puila Khumulwng twlangkha. Khumulwng ni pore Hapania o pore joto 15 din tongkha. ICU o tongwi tongkha. Abo emon potassium, calcium, sodium, protein ekdom tola o thang sokya. Omo hai poristiti o bono tobo as a bini bwsa hisabe last treatment bai khe naiya tongma khe nailaikha. Tei 15 din pore miya bono nogo tubukha. Nogo tubumani pore 3:30 horni pore 2:40 rogo, 5 rogo bini langma chokha. Oxygen nogo twi phaijak. Tamo wngya da abo belai serious bo abo. Bini sas kosto wngkha, belai kisa wngkha. Bokhorok bo tumor wngjak. Ebang chai bo phano kwchak kwchaliya, chakhan se thwio kwpal o. Ebong bini je aswk rokoi tongmani, thikong rogo, bomol rogo, sa rok wng tongbaikha, sikla rogo. Mane bo thangwi tongmani sai thwimani chajak sio abo hai belai kosto mankha. Bo twi tongmani bai. Bai khna. Bongno boyos, bongno boyos kaham khe kebo sajagwi rimaya. Kebo borok bo.